En la vecindad del Chavo, donde el sol de la tarde se filtraba entre las grietas de las paredes agrietadas y el eco de risas infantiles solía disfrazar las tensiones ocultas, algo oscuro comenzaba a enraizarse. La Chilindrina, con sus coletas desordenadas y esa sonrisa que ahora parecía torcida por un secreto venenoso, observaba desde las sombras del patio. Sus ojos, siempre brillantes de picardía, ahora ardían con una fijación que devoraba todo a su paso. Había crecido en ese lugar humilde, rodeada de la pobreza que compartía con su padre, don Ramón, un hombre flaco y desaliñado que luchaba día a día por mantener un techo sobre sus cabezas, evadiendo al señor Barriga con excusas ingeniosas pero cada vez más desesperadas. Don Ramón, con su bigote desprolijo y su sombrero raído, soñaba con una vida mejor para su hija, ignorando cómo el corazón de ella se pudría en silencio por un amor no correspondido. El Chavo, ese niño huérfano que vivía en un barril oxidado en el centro del patio, era el centro de todo. Con su ropa remendada y su inocencia que rozaba la torpeza, él representaba la pureza en medio del caos. Pero últimamente, sus ojos se iluminaban solo al ver a Patty, la nueva vecina que había llegado con su tía Gloria. Patty, con su vestido impecable y su cabello rubio cayendo en ondas suaves, traía una frescura que contrastaba con la mugre de la vecindad. Ella sonreía con timidez, jugaba con el Chavo sin malicia, y en esos momentos, el mundo parecía un poco menos cruel para él. Gloria, por su parte, era una mujer elegante y bondadosa, con una figura esbelta y una voz suave que calmaba incluso los arranques de don Ramón. Ella había empezado a mirar al viudo con una ternura genuina, ofreciéndole compañía en las noches solitarias, cocinando comidas simples que él devoraba con gratitud. Don Ramón, agotado por el trabajo esporádico y las deudas, encontraba en Gloria un respiro, un hilo de esperanza en su existencia precaria. Pero la Chilindrina no podía soportarlo. Desde niña, había sentido un apego enfermizo por el Chavo, disfrazado de bromas y peleas. En secreto, coleccionaba mechones de su cabello que caían durante las caídas torpes, o dibujaba corazones con sus iniciales en las paredes húmedas de su habitación. El Chavo es mío, murmuraba para sí misma en las noches, cuando el viento aullaba a través de las ventanas rotas. Y ahora, Patty lo había robado todo. La Chilindrina comenzó a acecharla, escondiéndose detrás de las escaleras para espiar sus juegos. Un día, mientras Patty y el Chavo compartían un sándwich en el patio, la Chilindrina surgió como una sombra, tirando del vestido de Patty con fuerza fingida. ¡Ay, qué torpe eres, Patty! ¿No ves que estás estorbando?, gritó con esa voz chillona que ahora sonaba como un lamento distorsionado. Patty tropezó, cayendo al suelo polvoriento, y sus ojos se llenaron de lágrimas, mientras el Chavo la ayudaba a levantarse. No fue a propósito, Chilindrina. Deja a Patty en paz, exclamó el Chavo, su voz temblorosa pero firme, protegiéndola con su cuerpo menudo. Doña Clotilde, la vecina solitaria conocida como la bruja del 71, observaba todo desde su ventana, con su bata raída y su cabello gris enmarañado. Ella, que pasaba sus días tejiendo bufandas interminables y hablando sola, albergaba su propio secreto. Una obsesión por don Ramón que la consumía como un fuego lento. Veía en Gloria una amenaza, una intrusa que le robaba las miradas fugaces que don Ramón le dedicaba por lástima. Esa Gloria con sus aires de dama. No merece a un hombre como Ramón, susurraba mientras preparaba infusiones amargas en su cocina oscura. Un día, al ver a la Chilindrina llorando en el pasillo después de que el Chavo la rechazara nuevamente, doña Clotilde la invitó a entrar. Ven, niña, no llores. Esas Patty y Gloria son como plagas en nuestra vecindad. Pero yo sé cómo arreglarlo, dijo con una sonrisa que revelaba dientes amarillentos, extendiendo una mano huesuda. Mientras tanto, la vecindad bullía con la llegada de visitantes.
El profesor Girafales, alto y elegante con su traje impecable y su ramo de flores eternas, había venido a cortejar a doña Florinda, la viuda altanera con su delantal floreado y su peinado perfecto. Mi amor, doña Florinda. He venido a declararle mi eterna admiración. Proclamaba él con voz pomposa, inclinándose en una reverencia exagerada. Doña Florinda, sonrojada, respondía. Oh, profesor. Usted siempre tan galante. Pase, pase. Su hijo Kiko, con sus cachetes inflados y su traje de marinero, jugaba en el patio, lanzando pelotas que invariablemente golpeaban al chavo. Mamá, el chavo me pegó. Mentía Kiko con lágrimas falsas, buscando atención. Al mismo tiempo, el señor Barriga, rechoncho y con su maletín lleno de recibos, llegaba con su hijo ñoño para cobrar la renta. Don Ramón, ya es hora de pagar los 14 meses atrasados. Gruñía el señor Barriga, mientras ñoño, obeso y torpe, devoraba un dulce robado del bolsillo de su padre. En medio de esta rutina, la Chilindrina intensificaba su acoso. Una noche, mientras Patty dormía, la Chilindrina se coló en su departamento, susurrando amenazas al oído de la niña dormida. Si no dejas al chavo, te arrepentirás, siseaba, cortando un mechón de cabello de Patty como trofeo. Al día siguiente, Patty apareció pálida y temblorosa, contándole al chavo. Alguien entró anoche. Tengo miedo. El chavo, con el corazón encogido, la abrazó. No te preocupes, Patty. Yo te protejo. La Chilindrina es solo celosa, pero no la dejaré acercarte más. Don Ramón, al enterarse, regañó a su hija. Chilindrina, ¿qué te pasa? Patty es una niña buena, como tú. Deja de portarte así. Pero la Chilindrina, con los ojos inyectados en rabia, respondía. Papá, tú no entiendes. El chavo debería ser mío, no de esa tonta. Doña Clotilde, viendo la oportunidad, se acercó a la Chilindrina en el patio desierto al atardecer. Niña, si quieres al chavo solo para ti, y yo a tu padre, debemos hacer algo drástico. Conozco un viejo ritual. Un pacto con algo antiguo que vive en las sombras de esta vecindad. La Chilindrina, con el corazón latiendo de excitación malsana, asintió. Esa noche, en el departamento de doña Clotilde, rodeadas de velas negras y un libro polvoriento encontrado en un mercado olvidado, invocaron al ente. Ser de las tinieblas, toma las vidas de Patty y Gloria, y danos lo que anhelamos. Recitaron al unísono, sus voces temblando en la oscuridad. Un viento frío recorrió la habitación, y una sombra se materializó, sus ojos rojos brillando como brasas. El pacto se selló con gotas de sangre de ambas, y el ente susurró promesas de posesión eterna. Al amanecer, la tragedia golpeó. Patty fue encontrada sin vida en su cama, su rostro pálido como la cera, con marcas inexplicables en el cuello. Gloria, en el piso junto a ella, parecía haber muerto defendiendo a su sobrina. La vecindad se sumió en el caos. El chavo, arrodillado junto al cuerpo de Patty, sollozaba. Patty, no. ¿Por qué? Yo te quería tanto. Don Ramón, destrozado, abrazaba el cadáver de Gloria. Mi Gloria, mi única luz. ¿Quién hizo esto? El profesor Girafales, consolando a doña Florinda que gritaba histérica, murmuraba. Esto es obra del diablo. Kiko, por una vez sin lágrimas falsas, se escondía detrás de su madre, mientras el señor Barriga, pálido, cancelaba la cobranza. Esto es demasiado. Ñoño, vámonos. La Chilindrina y doña Clotilde observaban desde lejos, un regocijo enfermizo en sus ojos, pero el horror verdadero apenas comenzaba. El chavo, con el alma rota, decidió que no podía vivir sin Patty. Si ella se fue al más allá, yo la seguiré, susurró, y don Ramón, en su dolor, asintió. Hija, cuídate. Yo voy con Gloria. Esa noche, en el patio bajo la luna sangrienta, ambos se despidieron con un último abrazo a la vecindad.
El chavo ingirió un veneno casero, y don Ramón lo siguió, sus cuerpos cayendo inertes junto al barril. El patio, que alguna vez resonaba con risas infantiles y regaños cariñosos, ahora era un cementerio silencioso bajo una luna que parecía sangrar. Los cuerpos del chavo y don Ramón yacían uno junto al otro cerca del barril oxidado, como si en la muerte buscaran la misma compañía que nunca tuvieron del todo en vida. El chavo, con su gorra ladeada aún sobre la frente pálida, tenía una expresión de paz resignada, como si hubiera encontrado a Patty en algún lugar que el mundo de los vivos no podía alcanzar. Don Ramón, con el sombrero caído a un lado, abrazaba el vacío donde antes había estado Gloria, sus manos huesudas congeladas en un gesto de protección eterna. La vecindad entera se había congregado en un círculo mudo. Doña Florinda sollozaba histérica contra el pecho del profesor Girafales, quien repetía mecánicamente: «Esto es una tragedia, una verdadera tragedia, doña Florinda». Kiko, por primera vez sin fingir, lloraba de verdad, aferrado a la falda de su madre. «Mamá, el chavo se fue. Y Rondamón también». El señor Barriga, con el maletín olvidado en el suelo, murmuraba: «Dios mío. Ñoño, no mires», mientras el niño, con los ojos muy abiertos, no podía apartar la vista de los cuerpos. Pero en las sombras, dos figuras observaban con un horror que les carcomía el alma. La Chilindrina y doña Clotilde habían ganado su pacto, sí, pero el precio era un vacío que ni el ente demoníaco había advertido. El chavo y don Ramón no eran de ellas. Nunca lo habían sido. Patty y Gloria se habían ido, pero se habían llevado consigo la luz que iluminaba a los dos hombres que obsesionaban sus corazones enfermos. El ente, satisfecho con las almas frescas, se había desvanecido en la niebla, dejando solo un eco frío que susurraba en las grietas de las paredes. Lo que tomas por fuerza, se convierte en nada. La Chilindrina entró tambaleándose al departamento de su padre, ahora desierto. El colchón viejo aún olía a él, a sudor y a las noches de insomnio contando monedas. Se sentó en el suelo, abrazando las rodillas, y comenzó a hablarle el vacío como si él estuviera allí. «Papá. ¿Por qué te fuiste? Yo solo quería que el chavo me mirara como miraba a Patty. No quería esto. No quería que murieran todos». Lágrimas gruesas caían sobre el piso sucio, mezclándose con el polvo. Recordaba las veces que el chavo la había defendido de Kiko, o cuando le compartía su torta de jamón aunque él mismo tuviera hambre. Ahora entendía que ese cariño había sido fraternal, no el que ella soñaba en su mente retorcida. «Chavo. Perdóname. Yo te quería tanto. Tanto que te destruí». Doña Clotilde, en su departamento oscuro lleno de velas apagadas y bufandas a medio tejer, se miró en el espejo roto. Su rostro, surcado por arrugas profundas, parecía más viejo de lo que era. «Ramón. Mi Ramón. ¿Dónde estás ahora? Yo solo quería que me vieras, que me eligieras a mí en vez de a esa Gloria perfecta». Se tocó el cuello, donde aún sentía el pinchazo de la sangre que había ofrecido al ente. El pacto no había incluido que el amor se convirtiera en cenizas. Se sentó en su mecedora chirriante y comenzó a mecerse lentamente, tarareando una canción de cuna que nunca había cantado a nadie. «Duérmete niño, duérmete ya. Que viene el coco y te comerá». Pero el coco ya había venido, y se había llevado todo. Pasaron las horas. La policía llegó al amanecer, tomó declaraciones confusas, habló de un posible envenenamiento colectivo y de tragedia inexplicable. Doña Florinda y el profesor Girafales se fueron con Kiko, prometiendo no volver nunca más a ese lugar maldito. El señor Barriga y Ñoño se marcharon sin cobrar nada, solo con el peso de lo visto. La vecindad quedó vacía, salvo por dos almas que no podían huir de sí mismas. La Chilindrina salió al patio al atardecer. El sol se ponía rojo, como si sangrara por las muertes acumuladas.
Caminó hasta el barril del chavo, tocó la tapa oxidada y susurró. Chavo. Si estás con Patty, dile que lo siento. Dile que nunca quise que terminara así. Luego miró hacia la ventana de doña Clotilde. La anciana estaba allí, mirándola con ojos vacíos. Se encontraron las miradas, y en ese instante supieron que no había vuelta atrás. Doña Clotilde bajó lentamente las escaleras, con un cuchillo de cocina en la mano temblorosa. Niña. Ya no hay nada aquí para nosotras. El pacto nos dio lo que pedimos, pero nos quitó lo único que valía la pena. La Chilindrina asintió, sin lágrimas ya. Sí, bruja. Nos quedamos solas. Y el amor que teníamos era veneno. Tomaron asiento en el centro del patio, espalda con espalda, como dos náufragos en una isla muerta. Doña Clotilde habló primero, con voz quebrada. Ramón me sonreía a veces. Solo por lástima, pero era suficiente. Ahora ni eso tengo. La Chilindrina respondió. El chavo me defendía. Me quería como amiga. Yo lo convertí en mi cárcel. Juntas alzaron la vista al cielo que oscurecía. El viento trajo un susurro lejano, quizás el eco del ente riendo, quizás solo la imaginación. ¿Lo hacemos juntas?, preguntó la Chilindrina. Doña Clotilde asintió. Juntas. Como debimos haber sido desde el principio. Dos mujeres que amaron mal y perdieron todo por eso. El cuchillo pasó de una mano a otra. Primero doña Clotilde, un corte limpio en la muñeca, la sangre brotando como tinta oscura sobre el suelo polvoriento. Luego la Chilindrina, imitando el gesto, con un gemido ahogado. Se recostaron una junto a la otra, mirando las estrellas que empezaban a aparecer. ¿Crees que nos perdonen?, murmuró la Chilindrina mientras la vida se le escapaba. Doña Clotilde, con la voz cada vez más débil. No lo sé, niña. Pero al menos ya no haremos más daño. Sus manos se encontraron, entrelazadas en un último gesto de consuelo mutuo. El patio quedó en silencio absoluto. Al día siguiente, los vecinos que quedaban encontraron los cuerpos. 6 vidas apagadas por un amor torcido, por celos que se volvieron obsesión, por un pacto que prometía posesión y solo entregó vacío. La vecindad fue demolida meses después. Nadie quiso vivir allí nunca más. Dicen que en las noches de luna llena, aún se oyen susurros. Risas infantiles que se convierten en llantos, regaños que terminan en sollozos, y 2 voces femeninas pidiendo perdón a los que ya no pueden oír. El amor, cuando se enferma, no mata solo a los demás. Termina devorando a quien lo padece. Y en esa vecindad olvidada, 6 almas pagaron el precio de recordárnoslo de la forma más cruel. ¡Toma! No te doy otra nomás porque presta para que te...